Eng'ana ntagete gokwana nering'ana rinene erire Yeso abekire ase obosio bwaito, ring'ana rinene erire Kristo arentire ase obogima bwaito, rikorokwa ng'a intwe igo twarenge abare totare Twarenge aba abanto tora abanto twagosire, abanto twarenge abamochi, lakini bono ring'ana rikorokwa okwabera nariatoeire, ekiagera twarenge abamochi, intwe nabamochi tware, lakini bono ekero atoeire egento eke gekorokwa ng'a egesonsoro, egento gekorokwa ng'a okwaberana, naki ekatoeire, erinde abana ba Nyasae intwarenge, lakini ase engencho y'obuya bwaye na obwanchani bwaye, Na namaabera aye agatorentera egento gekobuna egesonsoro, bono agatosonsora obosio bwa Tata, tokorokwa egesaku egechore, abana ba Nyasae omonyene. Haleluya! Igo ngotebie, tigwaisaine kende, igo nkomanyie, kende nkeri kwarenge, enchera buna kwarora abanto ng'a naye nokeroche, kende nkeri oroche, igo ngotebie, Eki Kristo atokoreire naro amang'ana amanene toisaine kwaberana, ekiagera nere bweka oruete ring'ana ri'okorokwa okwaberana. Karansomera, tiga tosabe, tosabe twariganie Omoika. Jehova, mbuya mono. Naboririe onkeyie oimokererigwe igoro, na baada y'oborandi obo, abana bao barwa bare nogosemeria goisaine, na obuya bwao botoisane, Nasemeire ase Yeso Kristo Omobori oito. Amen. Getabu ki'Abakorinto, bono togende amo basita. Abakorinto ya kabere isano ishirini na moja, naende osome kumi na saba. Amang'ana aro Paulo agokwana akombeka chinguru ase obogima obo. Igwa amang'ana ayio Paulo agokwana in Second Corinthians chapter 5 verse 21 and verse 17. Chakera 21 the Bible records gegoteba. Totwane goteba ng'a Egoteba igo omogaka. Nyasae omokorire ere. Nyasae omokorire ere. Oyotamanyeti ebibe. Oyotamanyete ebibe. Koba ebibe. Koba ebibe. Ase engencho yaito. Ase engencho y'abarabi yaito. Twarenge abanyene oboronge, abare twarenge abaya, abare konya abare twarenge boronge. Abare twakorekaine, Nyasae omokorire ere oyotamanyete ebibe koba ebibe ase engencho yaito, ng'erinde tororekane koba abana ba Nyasae, abare twabeirwe, abare twabeirwe kegima. Naki ekio Bibilia Paulo atagete gokwana, nigo buna agoteba gochia maate, goteba iga. Erio asare intwe. Erio asare intwe. Tobe noboronge ase Nyasae. Tobe noboronge ase ng'o? Ase Nyasae, igo ntwarenge noboronge. Nagoteba ng'a ntwarenge noboronge, kende nkeri twabwate, abana ba Nyasae igo twarenge tokorekaine. Bono igwe egento atokoreire, baria twarenge totantaine, baria twarenge are, baria twarenge twebagete, baria twarenge totabwate kende, bono torentire ang'e goetera ase amanyinga y'Omwana oye, erinde tobarwe koba abana ba Nyasae negesaku gi'okoboorigwa. Ekiagera ebiaba biatoire tare, ekero nkorarigereria the, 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 the consequences of sin, abana ba Nyasae, igo nkonyora ng'a omonto orachiete are, bono enchera omonto are, enchera okorora omonto akweng'ana okweneria gwoka, omonto akweneria buya, nabo nabo ogochaka koboria ng'a oyo iga noria imanyete gose nomong'ao oyo. Enchera e, enchera ang'iraneria, e, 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 enchera agokwana, enchera arorekana, ng'aki bono akora ebinto. Igo ng'a nebibeirete omonto are namachiiko okonya-korora, naende manya iga, igo ngoteebie, gokorora omonto okoramire, tari rero akorama, igo ngoteebie, ande akomanya ore mokoyone. Onye omonto okorama rero, tari erio abana gokorama, nkarakoramete, totiga namatunda arorekana. Ekio togokeigwa omanyete, ekio togokeigwa. Gokorora omonto orogoirie, nonya nekero anya gogochwata. Tari ere agochwata, ndi agochwatete. Nkare, bono eke negento kiarorekana ng'a ogoakire ase egento keria konabwate ime yabo, ime yaye. Riborio ningotebie. Bono, bono eki, eki ntagete nkorentere neke, nkeri ng'a Kristo ere agatwabera chingaki twarenge abamochi, totabwenerete, twarenge abanyanganyangu, totarenge kende, twarenge ime ase etintira. Igo ndagotebie, Isaya akare goteba ng'aki, igo twarenge amaira. Otari bono gwesibire okagete, tibono ore, tibono oratojokanire, tibono oisaine okagete. Gwasari koira igoro otairi, kanye tata, yagotanga ase rero, intwange. Igo ngotebie bono, kende nkeri twarenge, igo. Kebwataine mono. Naki bono egiatagete gototebi kere ng'a twaretirwe ano goetera ase Omwana oye. Soma bono, ng'aki agoteba verse 19. Eyio eyio verse 19. Second Corinthians chapter 5 17. Eki agoteba, soma. Soma bono. Ase ayio. Ase ayio. Omonto karabe ime ya Kristo. Bono omonto karabe ime ase Kristo Yeso. Nigo are egetongwa ekeyia. Nigo are egetongwa kere ng'aki? Ekeyia. Ime ase Kristo Yeso. Igwa, onde bwensi ogoclaim Omomanyete Kristo goika abe egetongwa ekeyia, ayakare goika ayatige. Onye orenge omogechi, goika akore gento ki eke? Atige okogecha. Onye orenge omosoi nyomba, goika arwoo. Onye orenge omosou nyomba, ah, egetongwa ekeigwa. Goika asuke, ekiagera oyagokorera emeremo, gento eke giakure. Oyagokorera emeremo tatageti ayio, oyagokorera emeremo noyomorusirie are. Bono igwa abana ba Nyasae, baria twarenge are, bono twabeirwe, ekiagera Kristo agokwana ase egetabu kia Matayo, Matayo isano kianda, Matayo isano kianda, ase egetabu kia Matayo isano kianda, igo buna agoteba, Igo bono amang'ana aya amanene, igo buna agocha, igo buna akorenta amang'ana aya amaya, iga agoteba iga. Agoteba iga. Agokwana iga. Mbasesenirie abagokora omorembe. Mwaka engaki mwaka beka chimasini buya. Iga agoteba mbasesenirie. Abagokora omorembe. Mbasesenirie abagokora omorembe. Ekiagera barabwo Ekiagera barabwo mbarokwe abana bang'o? Nyasae. Ba Nyasae. Igwa, in other words, baria batari gokora Oposi yaye, baria bagokora ogwancha kwa Nyasae, barabwo nabana bang'o? Ba Saitani. Igo botambe, manya ng'a oyogokora omorembe noyong'are. Igwa, igwa bono, igo ngotebie, bu- bu- buna ogenderete buna gokora emekono engencho eyio ase kwanyometwe okabekwa, eh, ogenderete gwatanana omomura oyio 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 okonyometwe, ogoteba ng'a nyoko oyio, oigure, iga aye bono noyong'ore. Oyio Saitani, bono aye ogwancha gokora amang'ana atari boronge ase emechie y'abanyene, buna gwachete namang'ana engencho eye, ogenderete gwatanana abana ba ng'ina omo. Abang'ina aba ncheke bagokora naende moino, aye baba, karatiga aba, ancha moikaranse gose mbakonye ebiboko. Iga bono nki? Igwa mbatebie, igwa mbatebie, soma, irora ekebungo ekio, aba bantankani, irora ekebungo ekio naki giateba, soma nang'ana egesongo, naki giateba abwo, soma nang'ana egesongo. Iga yateba iga, Mbasesenirie, mbakore egento ki eke? Mbasesenirie, abagokora egento ki ninto? Omorembe. Karatiga, ah. Omogaka oria buna ekaranse agwo ase ritoke, nigo amang'ana agokwana ki? Toigwete? Naki yateba, Mbasesenirie abarakore gento ki? Omorembe, ekiagera barabwo mbarokwe abana bang'o? Ba Nyasae. Ee, in other words, baria bari gokora omorembe nabang'o bakorokwa? Saitani. Ah, ah, igwa, gakomanyia, gakomanyia. Inche egento nanyora basisa nchera ase obogima, oh. Onye onye omokungu egento gekogera ng'a koreta ching'eni nkerete omorembe, igo ngokora bo. Tintageti mwana oyo konye buna eriogi. Yaya. Igo ntagete ndare buya nomorembe. Kana ase oborangeti ime, kwarikwe ng'a dear tomorrow, your box mambia, amang'ana aye iga arete. Tintageti mang'ana y'eriogi ri'okona kwomanigwa. Yaya. Igo ntagete omorembe, erinde ntimoke buya, erinde ntware, yaani ntware enkoro entoereru eichire omorembe, ekiagera eki ntatagete inche neriogi. Ee bono, onye, onye, onye ekonyarekana ng'a nenchera ekogera tomane, igo nko, igo nkoyetiga okang'ete eng'ao. Ekiagera ti, tintageti inche riomana, inche ntagete omorembe. Mbaseseniri abagokora gento ki? Abagokora omorembe. Igo ng'a in other words, mbaragereirie abatagokora gento ki? Finish like that. Abagoteba iga. Onye gota, in other words, onye gotagete blessings, kora gento ki eke? Omorembe. Na abanto barenga bonsi. Eh. Inki orache reri nigo atokwani mambia ng'a abana ba Nyasaye bono bwakire buya. Korwara korwa enkoro. Lakini inga omotwana okorete gento kende. Igo. Oigwe. Abanto abanto banchire abanto banchire kona kobe chi chi chinkondi kwaigwa babaroka ebiebumbi. Are ekanisa omong'ina are ekanisa lakini omogaka tabwati gento ki omorembe. Oigwete omong'ina agocha ng'a haleluya. Bana ba Nyasae, bwakire bono buya. Bono nabasesenie ande onsi ase mwaboka korwa bono mbuya more. Totere bono ogotera okwo iga kore chinamba mia moja. Lakini nyomba. ng'a baminto, atare koratooreka amane gotena motwe. Ekeene, nonya momura omino, momura omino bweka, akoboria ng'a omorisia arokwa, ee, buna bono timanyeti basa nkobatenenia abarisia aiga, na ababasi. Nkobatenenia bono? Yaani omonto, omonto agokorigereria, momura omino agokorigereria, mokamomura omino kero kende okweretwe omosacha oye, Nere ochandete obuna gosikia oboremo bwaye, na noro ekanisa. Aise ina atagotoka nse ito machoko. Naende okonyora abwate, akonyora abogoretie obokuene na ebuete eria eria abasike abwate aria, abegete iga, erese noo abegete aa, boigo commentary noo abegete aa, ogotera noo abegete aa. Bono agocha ekanisa eng'encho gete omotagatifu esabato. Esabato ng'aki are? Mutagatifu. Agocha komokonya bwakire bono. Lakini korwa oye iga abwate gento kieke, emechando iga ere emenge, iga agoteba, Mbasesenirie abagokora gento kieke, omorembe, ekiagera barabwo mbarokwe abana babo ba Nyasae. Iga amang'ana amaya naria obare ba Nyasae naki tema buna oranyare gokora omorembe nabanto bonsi ande onsi ase omenyete. Eng'ana ende nanyorire, eye eyeragere abana ba Nyasae ntosoa igoro, inche buna omorandia natebie abanto ase egete naki omonto omanyete ng'a nintoorerete mokane? Ee, mokane goika amanye. Ekiagera nagotebia, mokane goika amanye. Onye nde enkondi, nere omanyete ng'a ere ero nere kobaranda igoro tori kogenda nobokori bwake. Inabere igo, ekerogo keria igo kerokio. Inche nabatebia, ekiagera nere omanyete enchera amochandete, enchera amenyete, enchera arema, namanyete. Igo bono ngotebia, onye abanto egento kiagerire ekenene abasa baminto, chifu ominto, egento gekogera ore obono, Ebinto okogamba botambe nebina, naende ebitina bioka nabio buna kogambigwa. Omonto anyare koboka gocha bwao otebe ng'a ki, chibuchwa torasaba. Bono noro omonto agotebia ng'a inche tindi rahisi. Kera omonto agocha namang'ana aye. Bono igo ngotebie, omochando omonene onye ndiria abanto batware okwaberana korwa ase chinkoro chiabo kore genuinely forgiving abana ba Nyasae. Igoro barare goika togende tochie gotimoka. Lakini ase engencho abanto bare bare ekanisa naende batari kwabera, bono abana ba Nyasae, getabu kia Luka 17, orochero rwaye norotang'ani, nigo buna Luka agoteba, nigo buna Yeso agokwana omonyene, nigo amang'ana Yeso agokwana, nigo nkomanyire ero, nigo nkomanyire ero. Abanto nabo bare ekanisa, agoteba ng'a nakwabere lakini tinkweba biteba. Nkwaberete lakini togokora gento ki? Tinkweba. Oyio okwabeire. Igo ngoteebia, Ee, oyio nakwaberete, na inche nabo ngokwabera tinkweba. Ekiagera ing'ise kweba igo tindamanya gento ngokora. Yangoteebia, Engokwabera, nainyora ng'a onye tari Yeso nkwerete na inche nabo ang'aberete, anga nakwabera. Eki nakio kere boronge. Lakini ngomaine ng'a ng'a ninkwabere ng'ebe obwo noborimo. Inche nagotebia, egento kero nkeri ng'a nakwabera, nakoinyori ng'a Yeso nankwerete, na inche nakorire gento ki eke? Nakwabeire. Igo ngotebia, soma bono, Luka 17, oroche rwa Ye- Yeso akabate- Yeso agatebia aborokigwa baye, Yeso agakwana naborokigwa baye agoteba, amang'ana okogocha, Amang'ana okogocha, okogocha, takomocha kooroka. Yes, korende obobe nobwaye omonto oria oria okoyarenta. okoyareta. Tanyeka bono. Igo ngoteba abana ba Nyasae, Amang'ana y'okogocha ekero abanto bamenyete amo, omogusia agoteba, Rosuku romo norogoro gento ndori kobuga. Lakini ekero abanto bamenyete amo, amang'ana goika abeo, chisani ekero chire ase ase etray gose ebirasi goika bituomane. Lakini igo ngotebie, o egento gekomata, ng'aki mwagamba ring'ana erio, ng'aki riaba, ng'aki mwarinacha, ng'aki mwakora, naki gekomata. Ase engencho y'abanto batabwati ebirengererio ebi, emechie emenge yasarekire, abakungu basambire abana babo, abakungu baitire abasacha babo, abasacha baitire abakungu babo, ase engencho y'ogotarengereria okuya. Igwa. Iga agoteba, Amang'ana y'okogocha tana komocha kooroka, ekero abanto bamanyete amo. Ekero abanto more ekenyoro, ng'ee, neba tochieti korigia omonto amang'ana. Engoko yao tegosoa mogondo erete amang'ana, eng'ombe yao tegosoa mogondo erete amang'ana. Lakini egento ge egento kere eki'engencho, naki mwaikaransa mwakwana ring'ana eri? Inki naki mwa. mwarigamba, naki mwarikora. Igo bono ase egetabu gekorokwa ki'Abaefeso isano nemo, inye ishirini na sita, Abaefeso inye ishirini na sita, igo buna Paulo agokwana amang'ana akombeka chinguru ase obogima bwane. Igo amang'ana aya Paulo agokwana, amang'ana amanene, ee. Mobe, Mobe! korende timokora ebibe. Koratiga, koratiga. Igo basita, igo gwanchera, igo igo biria gwanchera abanto babere. Eh, koratiga, koratiga. Mwae maiki, mwae maiki omoaka. Mwae egento. Igwa, igwa, koratiga. Buna yatebire, igwa, buna egoteba. Soma bono, soma rende basi. Mobe, Otebire ng'a tokore gento ki? Tokore ki? Tobe. korende timokora ebibe. Oh! Korende titokora gento ki? Monto oria aigwete igoro ase enchera aikoria, Inki otakorire ase oikaranse oikaranse buya otagere oigwe amang'ana aya? Aye nabo ore namang'ana bobe. Mpaka orue gocha korigia omobaso ase amang'ana. Ikaransa. Nkoboke. Okondangeria ntwarae. Ikaransa. Ntegerera nyuma. Igo buna agoteba bono, soma. Mobe korende timokora ebibe. Bea, lakini tokora gento. Naki orabe tokore ebibe tari bwa Nyasae? Abanto mbare bakobea goikera ekere nabakora ebibe. Abanto mbare bakobea bakeikera okora ebibe mpaka ense yakumenya obomaene. Na babe engencho ende nkorora ng'a omonto one omonto omong'aini, nkorora ng'a omonto one asomete, nkorora ng'a omonto one abwate obongo, aria omonto neyanga, oyo igo abanto bagoteba engencho. Bea, lakini twakora gento ki? Twakora ebibe. Ekero abakungu abange babeire Igwa, abahaja, abahaja kara nkwane for example, igo onye kore omomaene na omosacha ore, nkwane iga. Abahaja batiga amatebi iga, amatebi iga, Ekeremo, ekeremo kona konywa igo abakungu. Babe, omokungu abe, omokungu akorokwa buna tabwati giagi are basi, iga are mayasuru. Ndera, mogoise kobea iga, nabo iga akorigia abanto. Atebe ng'a bono narinde erio omosacha oyo rirorio agankonyete, ekete rende, ekete bono rirorio natimoka ntigare inde bosa iga egweka ime. Yabachia mbara ere buna bwakia echang'a ime. Bagocha chisegi, ebituma omokungu agorete are are gosera abana, obeka esagasaga okora gento. Omokungu areng'anani buya nabo gotimoka. Oroche gesa gwakarigetwe, gesa gwakarigetwe, nkwana kwagachana nenyomba ye ribati, amaruma omenyete. Abakungu barabwo osongerereti, Ee, songerera mama, ee, songerera mama. Yaani aye ore sangereria, aye, aye ore sangereria, maate ruguru, moime aye, yagotebi iga, agotebi iga, nonya na etuoni, etuoni nintugete aria chingoko nintugete, korarase. Aye bono ogoitegete obogima, ogosangereria, kwanyora omorabu, yonde omotambe, yonde omweng'e, yonde omonetu, omokungu ocha goteba ng'a nagetekire, otherwise ni- ni- nagakukarwa okende gekora gento geke. Akarioga gwakekerwa omokungu okire omanya omokungu okire bono ekero okwete okong'a abae babae orandende norandende orandende. Moko. Mwankorere kimwankorere mwankorere kimwankorere mwakorete omwana omwana ng'okore egento. Eki negento gekorokwa ogotaberana ekiagera bono ekiagera bono kwabeire emekono omokungu nachia ekina ng'a bono kende nkere ndakore eki ngokora nokobekera atande kiri gatimoke mang'ana aria gaerete da ore gake igo gose obong'o bagocha omoboria ng'a omwandetera nguru nomire otakonya otakonya gonchandegete inki ntagete nkomanya neke Kora egento gekorokwa ng'a okobwatana gekorokigwa korokwa goteba iga bono, Mobe mokore ebibe, ehe. Erioba tirigwa na inwe more nendamwamu. Erioba tirigwa more na gento ki'ekeminto nendamwamu. Gose timoa Saitani ribaga. Erinde timoa Saitani ribaga barabwo Nyasae. Omonto obe mpaka erioba riagwa, ewiki yaera, omonto nabo abeete, omonto nabo aria momura omwabo, moiseke omwabo, ise moke, batana gokwanania, nonya nabakungu na abasacha banyuomaine ase obogima obo. Aye nebirama oroche, inche nagotebia, nebirama ebi oroche, soa nyomba ime, omosacha akwerugera, na omokungu okwerugera. Mako. Agenda ase egete nkanyora omo. Omosacha ogosaba omokungu egieseri. Ai! Asa akoeresa ng'a obwana bwangerete ombe. Oinyore ombekere kaiga basomberera. Tinkoiraneria. Igo naki ntagete kobamanyia abana ba Nyasae, ekeri ng'aki Twaberane, erioba tirigwa, nainwe more na gento ki ekeminto? Nendamwamu, ekiagera abana ba Nyasae onye tekonyareka, bono nayio oroche aye, eyio oroche aye endamwamu etabere, omosacha agenda Katari, agotigera ebinto, igo nkomanyia, omosacha agenda Katari, agotigera ebinto, agotigera ebinto orende, ogotomeire chibese, ogore ematerial chi'ogache. Aye kwarora kwabeka eanga bono, kwang'usa etukia echi mwareta mokomenta motwe, obegete amakati motwe, kwareta ebagi eye chibagi chiria chire ng'ai mwaete, bagi chire mokorata nkange bagobwata ng'ai mokoeba. Orenta bono, orete arisi ominto obeke amatwaro motwe, kabekire amatwaro motwe, omanye korwa okwanyora obekire, orete ebagi bono obeka aa. Bono nere noa are, baria nkabakoria omosara nere noa are mwalimu. Nere noa are aria boso, akona goeta. Bono bono, nere noa aka- akamaya akamaya, akona korigereria gosana, naende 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 omonto buna eyio tasometi ebiya complicate, okonyora abagoro buna eprogram. Ere tobasera. Nokara goeta cooperative gagoeta family bank nokare. Ogakwaneka ogakwane ng'a habari yako mzuri. Bono goeta abwo para bono goeta abwo inki? Ekero oroche omosacha agotomerete chibesa korwa Qatar, ochiete Saudi ogotomeire chibesa, kwamanya gochaka kobagera abasacha na abakungu Bande bakoria omosacha ogocha, nki oramotebie? Nki bono oramotebie? Bono nki oraerese ng'a ng'a naye bono okona goeta ense, okona goeta naye chioteri na okona korara okona kore ng'a ntango eye nemene ogosaba, tango risakara eri, eye nemene ogosaba, tango risakara eri, origereeri, egento bono mokooni eke. Oroche nki otagwechokera? Nario bono gwatwarire ribaga rigiya ase engencho omosacha oo tari ang'e, oberete riange ebicha bine gokumia ng'a baminto gaki. Omogambi oyo gakwete bono chibendera chibekire nusu moringoti tana gotindekwa, torambore chibe chibendera. Eh, gaki omanye chire. Engiri tokobeka ebendera nusu moringoti. Oyo ere omogambi akwete. Mogambi oyo tana gotindekwa. Abakungu babeke chibendera chiabo chi Getabu ki'Abakolosai, Abakolosai Abakolosai isato ikomi na isato. Naki buya goteba. Abakolosai, soma. Bogoreranai inwe ase inwe. Bono kora egento gekorokwa ng'aki? Bogoreranai inwe ase inwe. Okoboreria barabwo aba. Inwe ase inwe. Intwe ase barabwo, ase intwe, eriki bono. Nonya omonto ore nering'ana igoro ase omonto onde. Omonto ore nering'ana igoro ase omonto one. Aberane. Ah! Karankwani, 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 Amen. karankwani. Tokora gento ki ekeminto? Twaberane. Twaberane. Onye omonto ore nering'ana igoro y'omonto onde, kora okwaberana. Takona kogecha omonto ng'a nakorinete obosie okarara nchara, takona igwa, naende tiga omonto akorine agosomie. Ong'aini. Eh. Buna okona buna okona kwaera omokungu oye ching'eni baka ebikungu noo bire bire ebipiyo, ebikungu bire goka ebipiyo. Gakoboka enderema yonsi, ng'a enderema baba kwamwaye. Emboga nkwane, okuming'a emboga gaki okorema yakire. Yaani emechi kamenyete karakwo kakembete chirongori emechi maambia. Nokare emechi maambia kaorogete. Chenonga ekero notangete inche naikire. Aka kwarosia erongori. Ase nikonye erongori maete tinyigweti tinyigweti gose tinyigweti nyirongori lakini okombekera ake igo kwamobekera. Oaka kwamoira oria otarochi naende kwa kwamomenta ekero kwamomenta naende kwamenta naende kagenderera. Teba ng'a ngakanete, teba ng'a ngakora gento ki ngakanete ng'a nkari gokora ki? Ng'a nkari konywa ebikungu engencho eye nabio bire oo, bikona goeta emechi. Bikuna kobonga ebitina, bikorenta emechando, yaani bibwate emekono emenge, na ebisacha mbire igoro kw'ebisacha. Kaorogete maate amwembe, oteria abande, nabo baikaransete. Nkana komanya ng'a nkaganire karua ribaga abanto batoke banywe echae. Omonto ogore echae ogosiiba, osiibe embeo. Omonto ogotereka, nere otereke embeo. Araro igo, amang'ana aye nokona nokona komiga abanto abwo, na enyimbo abogoretie. Machogu atebire, Machogu atebire, Machogu, Machogu nakwana, natakwana. Inki ogocha konyora ase esani yao? Ebisacha mbire, nkorigereria na bakunkora nkwane amang'ana sometimes kore abande, kore abande ekura. Nigo mwagerire emechie yagororokire. Ekero abasacha mbare gakonywomete, batana gwesibia, amache ngane gokuna. Omocheni okamena egokwete. Chagu! Gatindete 24/7 dakika karibu. Gatindete! Amaiso akorete bosa genda goteba ng'a buyaki ng'aki buyaki kare eng'encho eye. Abanto buna ase bakorara nonye na eng'ombe ekonywa kare gosimeri bweka. Araria. Eh, ogochia kobatura ng'aki omonto okobuya are isiko ninyigwete. Omonto okobuya are isiko ninyigwete. Agenda kwa omwana obande agoaka esabu, obwa amaelesa, obwatana na esimi, omoisia onde okabwata epikipiki omwakera ng'a oyo omose. Iga ense ere bobe omonto oa. Inchuo. Bono rende, abana aye buna koiborwa na ng'a Papa Paul, ibora ng'a Papa Paul! Ase gochia ase amang'ana richa rere gaki naye. Yangomanyia amang'ana aya. Yangomanyia amang'ana aya. Korende buna basa, nang'ende kore egento eke ndwo, mbeke emic inse. So, beka bwango. Beka, beka, beka. Beka orore. Mwaberane inwe ase inwe. Mwaberane inwe ase barabwo ase inwe. Buna Omonene ababerete. Buna Omonene ababerete inwe. Na inwe mwaberane bo. Na inwe mwaberane bo. Engento gekorokwa gento ki? Oinyore egento tware gosoma egoteba ng'a aberana inwe ase barabwo. Yes, forgive one another. Yakobo omonto bwomete pa, bwomete pa paka igwa, yaani bwomete pa abakungu naye kwareta bagaika bane, intwe ntwagoteba ki onyuome. Bono ogorora goteba ng'a momokungu omonene.